Pamekasang, tur maning ring sajeroning daging-daging mantra nagara bakti Pamekasang désané Widi. Yén ring saparindikané punika wiakti gulem sapunika kawéntenan siwa bawan Ida Sang Prabu. Riantukan wantah kadi asapunika inggihan daging pasuécan Ida Sang Prabu. Punapi malih majeng ring linggih Ida Sang Maraga. Apa? Tampakan Ida taler pedagingan mangda nyujur. Satu kali kami ini. Suah-suah. Sira matur toya anyar. Toya anyar tetap. Sira matur toya anyar. Sakéwanten danget suwé sayukti nyingakin. Kepalanya kangin. Oh, niki durung niki. Dak pedagingan niki. Durung, niki kan penyorongnya dumun baru mau datang yang kan ngeten. Niki keranjangnya nonton. Sampun, selanturnyané raris jero mangku margiang puniki pamargi Durmangala. Semeton krama sareng sami ring madya raris kawitin. Rai raris turun, raris kawitin. Inggih sampun, sané mangkin. mangda sareng sami dumun polih kasiratin tirta pamektasan. Sami nyantos pacecang tirta siratan pamektasan, mangda tetep ning kayuné jaga ngaturang sumat-sumat. Baktin nyarub Betara Tirta. Ada sepisanan ya, Duh. Sepisanan ya, Duh. Lagi sing semetoné siratan sampun. Udah niki nak tirta niku. Langsung pada siosang nak niku. Nggih. Niku. Sané niku kesempatan, sané ring kénten niku. Ring balé sané singgih. Nika banget unsur yang ajak tunas dusun tiang, bos, bos, olah alih yang diangkaitan, sida tiang, pisan, di tatkala irika ngiring sareng sami puniki nangwani Ida Betara ring titiang sané nénten suku ring sajeroning kayun titiang. Inggih, sesembahan titiang. Video tuh, video.